Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. İşte, bu afta devamında daa bir tarihiy vaqianı mıtlaq hatırlamaq kerekmiz. 235 yıl evelsi, 1783 senesi, aynı aprelniñ on doquzında, yani bu afta devamında hatırlanacaq bir vaqiadır, Rusiye imperatriçesi ekinci Yekaterina Qırım yarımadasınıñ, Taman adasınıñ ve bütün Kuban eliniñ Rusiye devletine qabul etilmesi aqqında manifestni imzalağan edi. İşte, bundan soñra Qırımdan kütleviy sürette hicret başlanğan edi. İşte, bu vaqialarnı muzakere etmek içün biz ulu tarihçımız ve Bilkent universitetiniñ professorı Hakan oca Qırımlı ile bağlandıq. Selâm aleyküm, Hakan ocam. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. İşte, bu vaqialarnı hatırlar ekenmiz, umumen alğanda bu, yani tamam 1783 senesi olğan vaqialar Qırımdaki bu vaziyetke nasıl tesir etken edi siziñ fikriñizce? Elbette ki, 1783 bizim milletimizin başına kelgen felâketlerniñ başıdır. Yani Rusiyeniñ Qırımnı birinci işgali. Ve o tarihten soñra em Qırımdaki ahalimizniñ başına kelgen işler, em de bu halqımıznıñ kütleviy surette Vatanını terk etmege mecbur qaluvı, ebet, bu bizim eñ büyük felâketlerimizden birisi oldı. Men bellesem, eñ az sürgün qadar felâketli bir vaqiadır. Çünki şunı da unutmayıq, Zaten bu köçler olmasa, Qırım yarımadası böylesine boşalmasa, 1944 sürgünini de yapmaq, men bellesem, mümkün olmaycaq edi. Evet. Ya ne içün oldı desek bular? Birinciden, elbette ki, bu pek açıq-aydın o vaqıt da yazılğan edi, soñra da körülgen edi, dokumentlerde de açıq-aydın körüne. Rusiye Qırımnı alır-almaz birinci maqsadı, Bu yerdeki Qırım tatarlarını o yerden kötermek, Qırımnı olardan temizlemek ve Qırımnı bir hristian, rus, slavyan memleketi aline ketirmek edi. Bu gizli bir şey degil edi, açıq-açıq aytıla edi bu. Ve bu insanlarnı Qırımdan qaçırmaq içün de er şeyni yaptılar. Ya böyle hicretniñ esas sebepleri ne edi? Yani ne sebeplerden, nasıl sebeplerden vatandaşlarımız terk ete edi Qırımnı? Aytqanımız kibi, bizim halqımız, yani Qırımnıñ yerli halqı olğan qırımtatarları o yerde kerekmegen, istenilmegen halq vaziyetinde edi. Ve olarnı Qırımdan qaçırmaq içün ne yapsañız, bu normal ve istenilgen bir şey edi çarlıq rejimi közünde. Bu basqılar kimer vaqıtta pek ağırlaştı, kimer vaqıtlarda daa yengilledi, amma iç bir vaqıt toqtamadı. Nasıl oldı deseñiz, birincisi, öz memleketinizde öz caminizniñ yıqılğanını köresiñiz, öz toprağıñıznıñ ketkenini köresiñiz, ekspropriatsiya etilgenini köresiñiz topraqlarıñıznıñ. Bütün rus asilzadelerine, dvoryanlarına darqatılğanını köresiñiz. Aqqıñız, uquqıñız qalmağanını köresiñiz ve o yerde sizge ait bir sotsial müessise qalmağanını ya da qalsa da bir işke yaramağanını köresiñiz. Bular kiçkene sebeplerden öz insanlarıñıznıñ türmege qapatılğanını köresiñiz, zulümge oğratılğanını köresiñiz. Bütün bunlar insanlarnıñ qaçmasına sebepçi oldı. Qırım, dünyanıñ cenneti, bunı aytmağa kerek, elbette, yoq. İç kimse Qırımnı öz isteginen terk etmez, mecbur qalmasa, bir vaqıt terk etmez. Amma adamlar mecbur qaldırıldı buna. Ve bu teşviq etildi, köç etmeleri. Çünki Men pek yahşı hatırlayım, Nikolaynıñ, birinci Nikolaynıñ, ekinci Aleksandrnıñ, birinci Aleksandrnıñ da böyle sözleri bar. Yani qırımtatarlarnıñ Qırımdan köçüvi pek yahşı bir iştir, pek hayırlı bir iştir. Bunı toqtatmağa olmay dep sözleri bar edi. Böyle de ketti. Ve 1783-ten, atta doğrusını aytqanda, tek o tarihte degil de, 1770-lerden, yani Qırımğa rus orduları Potömkin devrinde kirgen vaqıtından başlap, Qırımdan Osmanlı imperiyasına kütleviy şekilde dalğalar, balaban dalğalar alinde köçler başladı. Bu dalğalar 1920 yılına qadar, desem, aman-aman iç toqtamadı desek, yalan olmaycaqtır. Kimerde pek balaban alge keldi, kimerde azaldı, amma iç bir vaqıt bütünley toqtamadı. Şunı da hatırlayıq, bu köçler Osmanlı imperiyasına oldı. Osmanlı imperiyası bugünki Türkiye Cumhuriyeti devleti degil, ondan çoq daa balaban. Yani bugün Balkan yarımadasında, bugün Romaniya, Bulğaristan, Yunanistan, Makedoniya degenimiz devletler, Suriye degenimiz devlet ve daa pek başqaları Osmanlı imperiyasınıñ terkibi içinde edi. Yani qırımtatarlar çıqqanda bu topraqların çeşit yerlerine kettiler. Mesela, çoq adam şöyle der, qırımtatarlar Türkiyege, Romaniyağa, Bulğaristanğa ketti. Yoq, qırımtatarlar Romaniyağa, Bulğaristanğa ketmedi. O yerler o vaqıtlar Türkiye edi. Lâkin olar Türkiye dep kelgenleri topraqlar bir on yıl soñra, 20 yıl soñra, doğrusını aytqanda, çoqusı 20 yıl içinde Romaniya alına keldi, Bulğaristan alına keldi ve Osmanlı imperiyasından üzüldüler. O vaqıt bu adamlar daa bir kere icret etmege mecbur qaldılar. Men, doğrusını aytqanda, ayatımnıñ çoq çoqusı vaqtını Qırımdan icretler boyunca keçirdim, yani bularnı teşkerüv boyunca keçirdim. İnanırsıñızmı, bir adam Qırımda doğa, 1850-li yıllarda Dobrucağa, yani bugünki Romaniya topraqlarına yerleşe, soñ o yerge rus ordusı kire, on beş-yigirmi sene soñra kene o yerden çıqa, bu sefer osmanlılarnıñ toprağı, nasıl aytayıq, Makedoniyağa yerleşe. Soñ 1912-de o yer de osmanlılarnıñ qolundan çıqa, daa bir kere Türkiyede qalğan Trakyağa keçe. O yerge kete, 1920 yılında o yerni de Gretsiya, yani Yunanistan basıp ala, daa bir kere köçeler. Yani bir adam ayatında üç kere, dört kere bu köçüvni yaşağanlarını kördim. Bu muaceret degen şey kimse sakın tüşünmesin. Yani Qırımdan çıqtı, samolötka mindi, bir yerge ketti kibi. Böyle bir şey degil. Felâketli bir şey. Deñizden ketesiñiz, eñ yaramay qayıqlarnen ketesiñiz. Ketken adamlarnıñ ne qadarı sağ çıqa qarşı yalığa Alla bile. Çıqqanda olarnı neler bekley? Çoqusı kelgen yerlerinde elâk olıp keteler. Yani Qırımdan çıqqan er on adamdan beşi, altısı yaşadımı, bunı aytmaq iç qolay şey degil. Yani sürgünde 44-te yaşalğannıñ bir başqa türlü felâketli şeysidir muaceret. Bugünki insanlarğa baqıp da, bu adamlar Türkiyede, Romaniyada, anda-mında pek raat yaşaylar, olar Qırımdan qaçtılar demek soñ derece yañlış bir iştir. Bu bizim halqımıznıñ felâketi edi. Bütün, yani, sürgündeki insanlar ne qadar günâsız olsa, muaceretteki insanlar da öyle günâsız edi. Ayttım da, Qırım kibi yer göñülli olaraq terk etilirmi? Hakan ağam, bu yıllar devamında hicret etkenlerniñ sayısına kelgende, bazı tarihçilerniñ esaplarına köre, deyler ki, eñ azından bir millionğa yaqın qırımtatarı öz vatanını terk etken edi. Siz nasıl esaplarnen muamele etesiñiz? Men bellesem, bu daa da ziyadedir. Ayttım sizge, 1920-li yıllarğa, 20 yılınace pek balaban dalğalarnen keldi. Elbette, eñ balaban dalğa 1800 59, 62 yılları arasında olğan, 60, 61 eñ yüksek olğan soyu o dalğadır. Amma bundan evelsinde, sonrasında da er vaqıt oldı bu kütleviy dalğalar. Sayısını iç bir vaqıt kimse açıq, anıq olaraq bilmege çaresi yoq. Çünki ne Qırımdan çıqqanda, ne Osmanlı imperiyası sıñırlarından kirgende bular anıqça sayılmadı. Elbette, sayılğan çoq vaqıtlar oldı, amma episini elimizde dokumentleri, qolumızda dataları yoq. Elbette ki, ve bazı tarihçilerge köre, köyme-köy, yani köylernen toplaşıp icret etkenleri malüm. Ve siz de o yerde, yani Türkiyede qırımtatarlarnıñ tesis etken, yoqsa toplu olaraq yerleşken köylerine dair bir kitap çıqarğan ediñiz. 30 yüzge yaqın köy mevcut şimdiki vaqıtta. Doğrumı bu? Bar, daa da ziyade bardır, daa da ziyade bardır, çünki bularnıñ içinde coyulğanları bar, yoq olğanları bar ve sizge ayttım, bu insanlar tek bugünki Türkiye sıñırlarında, Türkiye granitsası içinde tüşünmeñiz. Osmanlı imperiyası Balkanlarında Osmanlılarğa ait edi. Bugün araplar yaşağan yerler de olarğa ait edi. Bugün. Saudiy Arabistanda bile qırımtatarlarnıñ soyları yaşaylar. Suriyede, Irakta bile yaşaylar. Qırımdan ğayrı, yani Rus imperiyasına kirgen başqa vilâyetler yoqsa başqa türkiy halqlarnıñ vaziyeti bizim Qırım vaziyetine oşağan yerler bar ekenmi? Elbette bar edi, amma evelâ siziñ sorağan sualiñizge baştan cevap bermege isteyim. Bularnıñ sayısı ne qadar edi dep pek tahmin etmege mümkün. Amma men bellesem, Menim, Alla sağlıq bersin, ocam, o da qırımtatar, Kemal Karpatnıñ da esapları bar edi. Yani Qırımnıñ işğalinden soñra, 1783-teki, aman-aman 150 yıl içinde eki milyonğa yaqınlaşa Qırımdan köç etken adamlarnıñ sayısı. Bu öyle şişirilgen, qabartılğan bir raqam degil, dos-doğru, çünki Bugün men Türkiyeni adım-adım yürdim bu insanlarnıñ izlerini tapmaq içün. Qayda barsam, bu izlerni ziyadesinen taptım. Balkanlarda da öyle. Bugünki Bulgaristan, Romaniya, bu yerlerde de birazcık teşkerseñiz, qırımtatarlarnıñ izlerini köresiñiz. Bu, bu bir efsane degil. Başqa halqlarğa kelgende, ebet, Türkiyege, yani Osmanlı Türkiyesine Rusiye imperiyası zapt etken, basıp alğan başqa yerlerdeki adamlar da icret ettiler. Em de kütleviy surette yüz biñlernen, belki milyonlarnen. Bunıñ eñ çoqusı, elbette, Kavkazdandır. Kavkazdan da aslında bu icretlerniñ başlaması Qırım hanlığınıñ zapt etilüvinen etilüvinen bağlıdır. Çünki Qırım hanlığı tek Qırımnı tutmay edi. Qırım Qırım Hanlığı Kavkaznıñ da qapısı edi. Qırım Hanlığı tüşken soñ Kavkaznıñ qapısı sındı. O qapıdan rus basqıncılar, Rusiye basqıncıları Kavkazga da kirdiler. Ebet, Kavkaznı almaları bir aman-aman 80 yıl, belkim 100 yıl devam etti, pek ağır cenklernen. Amma Rusiye Qırımdan soñ Kavkazga kirdi ve o yerdeki halqlar da Türkiyege icret etmege mecbur oldılar. Hususen adigey halqları. Adigey halqları öylesine Türkiyege icretke mecbur etildiler ki, hususen 1864 yılında bugün Kavkazda qalğan bir adigey olsa, Türkiyede on adigey yaşay. Aman-aman acıqlıdır bizim alımız kibi. Yani Qırımda bir qırımtatar olsa, Türkiyede on tanesi ya da, Allah bilsin, on beş, yigirmi tanesi yaşağanı kibi. Ebet, Hakan ocam, sizge büyükten büyük teşekkürlerimi bildirem. Bugünki yayınımıznıñ artıq soñuna kelmektemiz. Kene de başqa bir yayında körüşmek ümütinen sağlıqlaşamız. İnşallah, inşallah. Çoq sağ oluñız. İnşallah. İşte, sayğılı seyirciler, sayğılı Hakan Qırımlı ocamıznıñ tilinden hicret tarihı aqqında diñledik. Ümüt etemiz ki, bu hicret meyiliniñ, hicret ceryanınıñ tersini de körermiz, yani Qırımğa avdet de bizim köz ögümizde olacaqtır. Sizge hayırlı vaqıtlar tilemeknen bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Sağlıqnen qalıñız.